ini? Flight perintis, flight perintis. Flight perintis. Iya, RPK SNS tujuan Kaimana dilaporkan mendarat darurat di Pantai Lokbon, Nabire Barat, Papua Tengah pada Selasa 27 Januari siang hari. Pesawat tersebut mengalami kecelakaan saat tengah melakukan penerbangan subsidi menuju Kabupaten Kaimana, Papua Barat. Dalam rekaman yang beredar di media sosial, pesawat terlihat dalam kondisi miring dan sebagian badan pesawat terendam air laut. Berdasarkan data sementara, pesawat mengangkut 13 penumpang beruntung dalam kondisi selamat. Informasi selengkapnya akan dilaporkan langsung oleh jurnalis Tribun Papua Tengah, rekan Calvin. Silahkan laporan Anda. Baik, berkaitan dengan siang ini telah terjadi mendarat darurat pesawat Smart Air di Pantai Lokpon, Kabupaten Nabire, Provinsi Papua Tengah. Dan saat ini juga saya sudah telah berada di lokasi untuk memantau bagaimana kondisi yang terjadi saat ini di lapangan. Nah, bisa terlihat juga di sini sudah dari pantauan kami sudah ada pihak keamanan yang juga datang untuk mengamankan proses atau mengamankan pesawat yang ada, dan juga untuk kondisi pesawat sendiri saat ini juga tengah berada di dalam air laut dan juga sedang diupayakan untuk melakukan evakuasi. Nah, sementara juga kalau untuk kronologis jelasnya kami masih menunggu konfirmasi dari pihak maskapai sendiri, dan juga untuk kondisi penumpang dari informasi yang kami dapat semua selamat dan saat ini juga setelah dievakuasi ke RSUD Nabire. Dan sampai saat ini juga proses evakuasi juga kami masih menunggu, di mana masih melihat petugas juga masih terus berusaha untuk melakukan evakuasi badan pesawat karena di sini kondisi air laut juga sudah semakin surut, jadi memang agak mengalami kesulitan untuk dalam proses evakuasi. Namun hingga saat ini pihak keamanan dan juga seperti pihak kepolisian dari Polres Nabire dan juga pihak TNI dan juga Basarnas telah ada di lokasi untuk mengamankan untuk melakukan evakuasi, proses-proses evakuasi baik itu terhadap pesawat ini sendiri. Demikian. Baik, rekan Calvin, bisa dilaporkan apa informasi terbaru yang Anda peroleh terkait dengan kronologi jatuhnya pesawat? Berkaitan dengan kronologis jatuhnya pesawat, dari informasi yang dihimpun di lapangan, disebabkan karena angin kencang, di mana ketika pesawat lepas landas dan secara tiba-tiba dihadapkan dengan angin kencang dan langsung hilang kendali dan akhirnya mendarat darurat di pinggir Pantai Lokpon. Baik, rekan Calvin, kemudian bagaimana kondisi para penumpang dan kru? Apakah sudah ada data korban? Sampai saat ini untuk data atau nama mereka kami masih kumpul, tapi untuk jumlah dari mulai dari penumpang hingga kru dan pilot dan kopilot ini sendiri berjumlah 13 orang, dan saat ini juga telah sudah dievakuasi ke RSUD Nabire. Demikian. Baik, rekan Calvin, apakah sudah ada langkah lanjutan dari pihak berwenang terkait insiden ini? Untuk sampai saat ini di lapangan proses, terutama untuk proses evakuasi pesawat, masih terus dilakukan oleh pihak berwenang, terutama juga dari pihak keamanan, dan juga di sini terlihat ada pihak Basarnas yang juga turut membantu proses evakuasi pesawat ini sendiri. Namun ada sedikit terkendala karena kondisi air laut sudah semakin surut. Jadi untuk itu kondisi proses evakuasinya masih terus dilakukan dan masih terus berusaha untuk tetap untuk dilakukan. Baik, rekan Calvin, terima kasih atas laporan Anda. Selamat bertugas kembali. apa-apaan ini? Flight perintis, flight perintis. Flight perintis. Iya, perintis. Oke, kita foto dan kita kirim ke Mas Indri ya.
Tarik. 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 Awas licin. Tarik. Tarik sini. Apa? Panjang nggak apa? Nggak ada kayu. Tarik kalau bisa rame-rame berdua sini. Keluar ya, dorong tali dulu, lepas tali. Arya dulu. Arya kali. Area dulu, lepas, ya lo. Dua, tiga. Ah. Tarik. Tunggu nanti tanda solo. Tiga dorong, terus tiga dorong. Dorong man. Tas merah sana kok isi apa? Itu tadi, dompet apa? Dalam coba lihat. Tuh. Jadi bisa. Naik sudah ombak besar ya. Itu apa tuh? Iya ada.
kaki, pakai kaki. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.